Bosóror matát mazé ebbar itaye hén hoiyóre añára tarár hanor mazé cónnor hanfúl ókkol dhulai di. Assalamu alaikum. Acá gorír onorá beggún gom asó. Allah onoráre hár hálotot mazé aram rakók. Alhamdulillah, Allah añáráre yó aram raikké. Ei dui ek din baade Id aibó. Idor mazé añárár kessú bái edde bóinainde dhoilla bodhoilla planning gorí raikké de táit fare. Zendilla Koksbazar bicór mazé beraitó za, tomtom ekkán keriya goríyóre, sound box badaiyóre nasa, ar endilla kemor baire dhoilla bodhoilla zagar mazé beraitó za. Foila cúruttu añáráttu kéyal gora foribó de, yián añárár dec no, añára oinno ekkán decor mazé meheman hísabe aiccí. One uggúa kéyal gorí soó sai. Hodún manúic ekkán zagattú arekkán zagar mazé meheman hísabe giyé, manúic híine hé góror híinor mazé dhoilla bodhoilla ham ókkol goré. Tóile góror giróstottú hondilla lagibó? Beci ocánti lagibó, ar ítarare héntu niyalai dibar bebosta goríbo. Yá yó similarly edilla, añára ekkán decóttu arekkán decór mazé meheman hísabe aiccí. Añára zodi eçé dhoilla bodhoilla ham ín gorí dóile, e decór sorkar ar e decór zonogon, ítarar dilor mazé, ítarar nozoror mazé añára hondilla ói. Ar fottí bosór bosór Idor mazé edún fuain tuwai nofar, etó fua kidnap goijjé, dhoilla bodhoilla añára fottí niusor mazé fúni táki. Héndilla ei Idor mazé yó zedún kidnapar ókkol asé, zedún hóraf manúic ókkol asé, híin yalóti planning gorí táikke de táit fare. One kemottú baire becór mazé monga monga hoór suwar, monga mobail, mani begor mazé tiañ foicá, zuta, sunglass ín beggún findíyore zodde óile onore bakkur gorí dóri felaibó. Dóri baade onore góror mazé kol gorát dibó. Onor bafottú 3 lak tiañ, 4 lak tiañ saibó. Góror mazé 300 tiañ, 400 tiañ nái. Onor maa bafe onolla 4 lak tiañ hontú faibó? Hétolla kemottú baár gule niyelite fottí sekene sekene, fottí háiya háiya báfa foribó, añár hálot hondilla óibo, ar aññí hoçé zaidde. Híya baade one bicór mazé guittó giyó, héçe zodi ce sorkaror átot mazé dóra foijjé dé óile, ei, tuáñra hoçé yar? Añára kemot. Kemottú eçé aibar onumoti tuáñrare hone diyé? Hén hoilé onottú zuab dibolla honó surot no tákibo. Hás goríyore zedún niki añárar Rohingya fuain cóindar maa baf ókkol asó, onoráre ekkán hotá hoibolla sai. Añárar ziín gura gura mala fuain ókkol asé, añárar bóinain, añárar baniyain, añárar zir fuain, añára bosóror matát mazé ebbar itaye hén hoiyóre añára tarár hanor mazé cónnor hanfúl ókkol dhulai di. E cónnor hanfúl iín loiyóre añárar bani ól, añárar zir fuain ól, añárar bóinain ókkol dhoilla bodhoilla zagar mazé kemor bútore gúre. Kemor bútore yó dhoilla bodhoilla hóraf manúic kuna kuna boi táikke de asé. Onor zir fua, onor bóinain hon rasta bái áñçer hontú zar, e hanfúl híin loi felaibolla dhoilla bodhoilla acá gorí táikke de asé. Hétolla zedún niki fuain cóindar maa baf ókkol asó, onoráttu beci aware ón sa, onoráttu beci seton ón sa. Añáráttu azzú lagilé yó, tarár hanor mazé zodi añáráttu cónnor hanfúl dhulai dibolla mone hoilé yó, añáráttu ítarare sóke sóke raká foribó. Añár zir fua hoçé zar no zar. Zeén goto dui ek bosór age ek kuaror mazé hanfúl loi felai beccór mazé hancó ek kuaror mazé siri aigiyói. Zir fua hodún hoctó faiyé. Hétolla añára Rohingya community r mazé zeto tokkar manúic ókkol así, añáráttu hás gorí Idor mazé beci aware ón sa ar beci seton ón sa. Id hísabe añáráttu fottí zonottú azzú lage, Id hísabe añáráttu fottí zonottú kúci lage, kintu e kúci iín añára meheman hísabe ekkán decót aiccí de héçe añára manai no fariyum. Allah pake añáráre honódin añárar decót nizaibó. Dec yíanor mazé zaiyóre añára híya kúci manaiyum, añára híya mone hoó de endilla goríyum. Oinno ekkán decór mazé aiyóre zodi añára dhoilla bodhoilla gorí dóile, añára social media r mazé ziníc iín dekíbo, oinno oinno decór maincé dekíbo, Rohingya hodin endilla ar yián hoiyóre. Te añára beggúne dekír buzír, fottí ekkán decór mazé Rohingya héen hoiyóre nam fúçai dóile, ítar honó dam nái, dur dur sai sai goré. Hétolla mor adoror bái edde bóinain ókkol, añára Id yíanor mazé zeddúr fari héddur kemor baire no niyeli, kemor bútore Idoré haçaibolla cesta gorí. Onorá beggúnoré dilor bútottu cúkuriya, video cúru óite céc foijjonto saiyé de híyanolla. Arekbaró request gorá zar, video hámaka oinno uggúa báiyoré saibar cúzuk gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.